Mae etholaethau Seneddol Cymru, yr ardaloedd seneddol aelodau seneddol I dir cyffredin, yn newid. Mae'r Comisiwn Ffiniau I Gymru wedi cyhoeddi ei gynigion cychwynnol ar gyfer etholaethau newydd Cymru, a nawr drosodd ato chi. Ond yn gyntaf, sut mae hyn I gyd yn gweithio? Byddwn yn anfon ein hargymellion terfynol I Senedd San Steffan yn 2023, a bydd yr etholaethau newydd yn cael eu defnyddio o'r etholiad cyffredinol nesaf ymlaen. Mae'n rhaid I bob etholaeth yng Nghymru ac eithrio Ynys Môn fod ar rhwng 69,724 a 77,062 o bleidleiswyr, a bydd nifer yr aelodau seneddol yn lleihau o 40 I 32. Mae hynny'n golygu bod angen I ni wneud llawer o newidiadau. Ble bynnag rydych chi'n byw yng Nghymru, mae eich etholaeth yn debygol o newid erbyn diwedd ein harolwg. Ein cynigion cychwynnol a gyhoeddir ar yr 8fed o Fedi yw ein syniadau cyntaf ar gyfer map etholaethau Cymru a gallent newid o hyd. Y gwir amdani yw eich bod chi'n gwybod mwy na neb am eich ardal leol. Dyna pam rydym wedi agor ymgynghoriad 8 wythnos, fel y gallwch ddeud eich barn wrthym am ein cynigion cychwynnol. P'un oes gennych barn ar y map cyfan, neu yn meddwl y dylai un ffin fod yn wahanol, rydym eisiau I chi ddeud hynny wrthym. P'un ydych chi'n cefnogi ein cynigion, neu gwrthwynebu, rhowch wybod I ni. Rydym eisiau i'r map newydd yn fod yn fap I chi. Rydym eisiau iddo gael ei lywio gennych chi. Rydym eisiau gwneud hyn gyda'n gilydd. Mynwch ddweud eich dweud erbyn y 3 o Dachwedd drwy ymweld â'n porth ymgynghori ar-lein www.ecffg-arolygon.org.uk drwy anfon neges e-bost I ecffg@ffiniau.cymru neu drwy ysgrifennu atom drwy'r post I Llawr Gwaelod, T Hastings, Caerdydd, ECF 24 0BL.